Ruḥ siweḍ. Ffeɣ nnig. Ffeɣ. Ruḥ. Ffeɣ nnig. Ruḥ. Ruḥ s gma-k. Ruḥ. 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 Ruḥ s gma-k. Ffeɣ, ruḥ. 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 Ruḥ a mmi, ruḥ. Aya, tagi, aql-aɣ ara nḥedder i tyersa s yezgaren. Tuɣal-d lɛadat-nni n zik. D ifellaḥen kerrzen s yezgaren. Asmi win yebɣan ṣṣaba, win yebɣan nneɛma, ilaq ad yexdem. D'ailleurs, acḥal ayagi, win yecban ur walaɣ ara ccɣel-agi. Iruḥ am akken yenqeḍ, meɛna atan yuɣal-d. Dɣa nezmer ad nruḥ ɣer ufellaḥ-agi i wakken ad aɣ-d-yini d acu-ten akk, amek akk i sen-qqaren i wigi yettɛelliqen akk yezgaren. Bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ d acu-ten akk wigi yettɛelliqen akk yezgaren i ttawin yid-sen. Hana si Si Buḥ ad ten-id-yini. Wagi tura d lmaɛun wagi. Wagi d lmaɛun. Wihin-a i uzzal-in, d azaglu. Llant daɣen, amek i s-qqaren i tina tixellal, neɣ amek i s-qqaren i tihida, tid i iɛellqen akka ɣef temgerḍ-nsen. 26. 26 leḥwayeǧ, ah? Tinna d tazdust, ah? Wagi zik-nni deg usɣar, xeddmen deg usɣar. Snat leḥwayeǧ dagi, sin yismawen. Yiwet tafruyt. Tafruyt. Tayeḍni imsiḍfar. Imsiḍfar. Imsiḍfar, yettsara tafruyt-nni, ɛla kis taḍebbart, ad tessara ccɣel ikker. Après dagi, yesɛa sin ismusa. Ismusa. Ismusa ttwezziɛen akal. Ttwezziɛen akal. Tagi d tagersa. Tagi complet d tisirett. Wagi ɣer tettaṭṭaf asɣar, wagi ɣer tettaṭṭaf tgersa, qqaren-as amgersu. Amgersu. Tettaṭṭaf ɣur-s tgersa. Tagi-nni qqaren-as atemmu. Atemmu, atemmu, d wagi dɣa iruḥ arma d dihin. Wagi qqaren-as ajebbad. Ajebbad utemmu, ajebbad. Wagi seg ijebbed wezgen. Aywa. Wagi qqaren-as lmejbed. Lmejbed winna, ah? Wagi akka i d-iwet uzger s uḍar-is. Aywa. Tagi-nni d tixulal. Tixulal, tixulay. Tixellay, yiwet d taxellalt, mecki snat d tixellay. Voilà. Safi rebɛa txellal. Tigi qqaren-as tifekkayin. Tifekkayin d tinna i Tasumta-agi n umgarḍ. Tasumta n umgarḍ. Tagi d tisedmert. Tisedmert? Allah ibarek. Tigi-nni d tikmamin. Tikmamin. Tikmamin bac ur ikess ara, ur yettɛewwiq ara. Bac akken ur ikess ara, ur yettɛewwiq ara uzger. Sin-agi-nni qqaren-as azkuken. Aniwa? Azkuken. Ayɣer, i wacu-ten wida? Wigi ar ɣur-sen i yettcuddu lmejbed. Ar ɣur-sen i yettcuddu lmejbed. Tanemmirt. Tenniḍ-d tesɛa 26 leḥwayeǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken kan, bac ad nfak la vidéo-agi. Mi ara leḥḥun yezgaren, ma ileḥḥu, d acu i sen-theddrem, bac akken ad k-d-ifhem? Langage-agi ḥeṭṭen-t di temẓi. Langage, keččini ccix lakul, txedmeḍ langage i warrac neɣ xaṭi? Ah, bien sûr. C'est la même chose, wagi ma kecmen, kecmen première année. Ad ḥefḍen langage-nsen. Ad ten-tesseḥfaḍeḍ ddaw-as, nnig-s, zzi-yas, setti-yas. Chaque mot ad t-ḥefḍeḍ. Wagi, ayukan ad terreḍ. Ma iruḥ akka tura, ma iruḥ direct, amek i s-teqqareḍ bac ad idimari déjà? Ḥseb kan, bac ad ilḥu. Lḥu, yeẓra d acu. Wagi, ayukan ad teqqneḍ ar dihin, wagi ad t-id-terreḍ ar dagi, ur kerrzen ara. Yeqqim, qqimen akkagi, win yennumen la droite, ad iqqim la droite, win yennumen. Aderwati, ccɣel isebbaḍen. Tfehmeḍ? Yella l'apprenti dagi, yella win yesɛan l'expérience, non? Kif kif. Imi ara yaweḍ bac ad d-iḍewwer, amek as, ad s-tendheḍ ad iḍewwer. Amek as-tiniḍ? Xur-d ad nuɣal ad d-iḍewwer. Xur-d. Xur-d ad nuɣal ad d-yuɣal, ha? Ddaw-as nnig-s, mi ara yaf ttejra. Ddaw-as, ad iɛeddi ddaw-as. Ad iɛeddi ddaw-as. Nnig-s, ma s-tenniḍ tatziyas. Amek? Tatziyas. Ad s-izzi ɣef usar. Tatziyas, ha? Ma s-tiniḍ tsiyas, tsiyas, tsiyas. Ma s-tiniḍ tsiyas, ad s-ittsel ɣef usawen. Ha-tt-an. Ruḥ nnig-s, ruḥ. Izgaren ssnen taqbaylit, fehmen taqbaylit. Llan kra. Yerna s tmaziɣt taqurant i s-ifehmen. S tmaziɣt taqurant i s-ifehmen. Ad nfak kan akka la vidéo deg iseḍsa. D ayen issefraḥen. Ncallah, lxir-nni n zik ad d-uɣalen, ncallah ad d-ɣlin waman. Ad teqwu ṣṣaba d nneɛma. Ad teqwu ṣṣaba d nneɛma, ma akka d-tenniḍ, ad d-uɣal lɛadat-nni n zik, ad nẓer, ad tili nniya, ad d-uɣal lḥerma, ad d-uɣal lbaraka, ad d-uɣal, parce que wigi d lecɣal, asmi llan akk lecɣal-agi, ulac laẓ di tmurt n Leqbayel, akken yebɣu yili, ččan medden, swan, ufan iman-nsen. Mačči am tura, yal yiwen deg wacu i yelha. Neǧǧa-ken di lehna d talwit. Nessaram d akken iɛǧeb-awen wayen akka i wen-d-newwi srid, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Sidi Ṛebbi.